Hola amigos, bienvenidos a mi canal Mecánico Technician Repair. Mi nombre es Noel Matute, me dedico a lo que es diésel y gasolina. En este momento me llegó un 2020 Ford F53 con el motor 7.3 gasolina, 8 cilindros, ¿verdad? Ahí está, como pueden ver, 7.3. Espero que les guste este video, que se suscriban a mi canal, que le den like, comenten. Como primer paso voy a hacerle el diagnóstico. Ahorita les comento lo que está pasando. La queja del cliente que dice que en alguna ocasión prende el chequeñe, otra ocasión no, y pierde un poco de fuerza. No exagerada, pero sí pierde fuerza, ¿verdad? Entonces lo trajeron para que le hiciera un diagnóstico. Este es un 2020, ¿verdad? Como les dije, es un Ford F3. El F59 y el F3 es el mismo, 7.3 el motor. Como pueden ver, y aquí tengo mi computadora, la original de la Ford. Les muestro, está conectado, ¿verdad? Pueden ver, ahí está. Está el BCN, el BCM 3 rotunda original de la Ford, ¿verdad? La queja del cliente que dice que cuando va manejando, le repito, se falla, otras veces no falla y prende alguna ocasión check engine. El problema está intermitente. Voy a encender el motor y vamos a ver que miramos si hay una luz prendida. Vamos a ver. Como pueden ver, ahorita todo está bien, no hay check engine. Ya lo calenté el motor, lo tengo a temperatura normal y ahorita les comento. Como no hay código, entonces en este caso, como no hay código, ¿cuál es el paso que se tiene que hacer? Aquí tengo conectado mi Bennett Pro, ¿verdad? Tengo conectado a la bobina o al cilindro número 1, ¿verdad? Al cilindro número 1, pueden ver, ahí está. Voy a usar 3 herramientas, nada más. Aquí tengo el Maestro Power Pro, lo tengo conectado al inyector. Tengo la Snappa, la pinza perímetra o la LAN Amp Pro que le llaman, ¿verdad? Ahí está, pueden ver. Y voy a usar la lacta, el software original de la Ford. 3 cosas, serían 4 cosas con esto, ¿cierto? 2, 3. Vamos a suponer que ese es el acta que ahorita se la voy a mostrar. Bueno, ese es el problema que está pasando, esa es la queja del cliente, ¿verdad? ¿Qué pasa? Que no hay código. ¿Qué es lo que hay que chequear? ¿Cómo atacar este diagnóstico si no hay código? La razón que no hay código es porque ya le hicieron reset, le borraron el check engine. Entonces aquí la pregunta es cómo vamos a atacar este diagnóstico. ¿Por dónde empezaríamos? Ya le cambiaron los cables y le cambiaron las bujías, ¿verdad? Y pues le hicieron reset y parece que el problema sigue. Entonces, ¿cómo hay que atacar este diagnóstico? Este es un diagnóstico duro porque ya está borrado el check engine, no lo prende rápido, ya lo voy a manejar, el motor se oye, aparentemente se oye muy bien, ¿verdad? Aparentemente, pero ¿cómo hay que atacar este diagnóstico? O sea, ¿cuál sería el primer paso que hay que atacar? Bueno, yo lo que hice, como vieron, ya conecté mi Bennett Pro Lost Code. El Maestro Power Pro lo conecté al inyector y tengo conectada la lacta para
hacer el diagnóstico y ver si hay código. Como no hay código, entonces voy a hacer otro test. Aquí están todas las acciones que me da. Voy a irme a lo que es a Misfire Test. Vamos a ver qué dice en Misfire Test. Ahorita continuamos. Como pueden ver, aquí tengo donde dice Misfire Monitor. Estoy monitoreando los cilindros. Ahí pueden ver todos los cilindros. Lo estoy monitoreando. Y el primero que falló en este momento, una vez, fue el cilindro número 1, que ahí pueden ver, ¿cierto? Entonces, si pueden ver, aquí está bajando un poco más la gráfica que esto. El 5, aquí va 1, 5, 4, 8, 6, 7, 3, 7, 2. Así es el orden de encendido de este. Voy a acelerar el motor a una 2000 RPM y vamos a ver qué pasa. Si voy a ponerle carga al motor también, vamos a ver qué pasa si se hace un misfire o qué es lo que está pasando. Cuando le digo le voy a poner carga, lo voy a poner en cambio y voy a meterle carga al motor para ver si hay un cilindro fallando. Ahorita continuamos. Le metí carga al motor. El cilindro que me está fallando un poquito más es el cilindro número 1. Pueden ver, ahí va a fallar, va a empezar a fallar más. Parece que cuando calienta el motor comienza a fallar. Pueden ver, ahí está. Cuando comienza a fallar, automáticamente la computadora captura la señal. Observen ahorita cuando comienza a fallar. Pónganle cuidado aquí, en la parte de aquí abajo. Ahí está, capturó 9 eventos, dice, ¿cierto? Ok. Automáticamente ella solo lo hace cuando el motor comienza a fallar. Pero aquí en sí el problema está en el cilindro número 1, que es el que está fallando más. A simple vista, a mi experiencia, como pueden ver, ahí volvió 10 veces. Otra vez, ya está fallando 3 veces. Y también está fallando el cilindro número 5, como pueden ver, 3 veces. Voy a seguirlo acelerando y vamos a ver qué pasa. Antes de seguirlo acelerando, observen cómo está trabajando la bobina o el ignition coil del cilindro número 1. Voy a acelerarlo a 2000 RPM y observen cómo se ve la gráfica. La voy a poner más grande para que se vea más mejor, ¿verdad? Vamos a ver aquí, permítame. Vamos a ver aquí. Vamos a ponerla, ampliarla más. Field screen. Ahí se ve más original, ¿ve? Vamos a ver. ¿Será que ese ignition coil está mal? ¿O esa bobina está mal? A mi forma de ver, todo se ve perfecto. En este momento se ve todo bien. Ahora vamos a observar el inyector. Voy a irme aquí con el maestro Power Pro y vamos a ver qué señal me está dando. Aquí tenemos el famoso maestro Power Pro, ¿cierto? Aquí está. Donde dice on tenemos a 2 puntos, es variable, 2.4752. Donde dice INDK tenemos 55. La tierra de la computadora tenemos 0.430, es variable. Y el inyector tenemos 14 voltios, carga de batería. Lo voy a poner en gráfica para ver si se ve mejor. Ahí está. Voy a acelerarlo a unos 2000 RPM. Vamos a ver qué dice el maestro Power Pro. Voy a ponerlo recto porque lo tengo todo de lado. Vamos a ver ahí.
A mi forma de ver, el inyector está bueno, está en buena condición. Si el inyector está bueno, la bobina está bueno, los cables y la bujía están buenos, ya le cambiaron. Entonces, ¿qué es lo que hay que seguir aquí? Como puedes ver, aquí está lo típico, ya le cambiaron la bujía. Aquí está. Aquí las traían, no sé dónde se las cambiarían. No sé si fueron al dealer, yo no sé. Pero aquí están las partes, ¿verdad? Si le pusieron parte original. Aquí está. Primer paso, le reemplazaron todos los cables, ¿verdad? Parece que viene del dealer, no sé, no pregunté. Bueno, como pueden ver, entonces aquí sigue el dilema y el motor ya entró a su temperatura normal y no hay check engine todavía, ¿verdad? Entonces, si no hay check engine, el motor no falla. Yo no siento que falla mucho, poquito nomás, ¿verdad? La bobina, miren cómo está trabajando el ignition coil, cilindro número 1. Ahorita, ¿por qué lo puse en el cilindro número 1? Ahorita les voy a decir por qué razón. Bueno, yo voy a hacerle una relativa compression test y vamos a ver cómo sale, ¿ok? Volvemos aquí donde dice monitorear los cilindros. No lo estoy manejando. Pueden ver que está estacionado. Y aquí hay un problema. Ya capturó 26 capturas en este momento. El que ha fallado más es el cilindro número 1. Por esa razón es que lo conecté yo al cilindro número 1. Es 11 veces está fallando, ¿verdad? Entonces aquí, ¿qué significa esto? Que aquí hay un problema, posibles causas. Puede haber un problema en mecánico en el cilindro número 1. Voy a, a hacerle, para no estar ya digamos, les estoy enseñando esto porque así es los pasos que yo hago para hacer el diagnóstico. Aquí ya está toda la captura que está agarrando, ¿verdad? La computadora está grabando sola. Aquí puedo ver la captura y puedo analizar todo lo que está pasando. Voy a ver si les enseño. Un momento. Como pueden ver, ahí está la captura que les dije que agarró. Aquí le pongo play y observen cómo trabaja. Vamos a ver. Ahí está, ¿ves? Ahí está el play. ¿Ves? Y ahí está trabajando. Están los parámetros, etcétera, etcétera. Ya trabajó, ya automáticamente se puso normal, ¿verdad? Y siempre el cilindro número 1 ha fallado 13 veces, ¿cierto? Aquí estoy monitoreando, como dice, monitoreando el misfire, ¿verdad? Entonces, pero el cilindro que está fallando más es el 3, el 1 y el 5. 10 y 13. También tenemos problemas, bueno, parece que todo, aparentemente se ve que todo, pero me estoy enfocando más en el 1, que es el que está fallando más, ¿cierto? Entonces, voy a hacerle un test voy a chequear el power balance test también, a ver qué pasa. Como podemos ver, aquí estoy haciéndole un power balance test, ¿verdad? Pueden ver en la parte de abajo es negativo y la parte de arriba es positivo, ¿verdad? De la parte de arriba comienza de más 20 y más 40. De la parte de en medio para abajo comienza 0, 0, menos 20, menos 40, menos 60. Aparentemente el cilindro que está fallando más es el número 1. No está fallando mucho, pero sí está fallando. Casi todo en sí. También el 8. Voy a borrarla. Vamos a ver dónde se ve, dónde se va. Se va al lado negativo en el cilindro número 1. Sí está fallando, pero no así exageradamente. Quiere decir que tiene una fallita intermitente del misfire. Entonces, aquí, ¿qué es lo que hay que hacer? Para definir este diagnóstico,
Para terminarlo, lo que voy a hacer es una relativa compressor test para determinar pues, que no haya algo mal. Entonces, problema mecánico. Para mí no es problema eléctrico. Posibles causas, puede haber un problema mecánico. Ahorita continuamos. Como pueden ver aquí, ya voy a hacerle una relativa compressor test. Quiero ver qué porcentaje me da cada cilindro. Aquí no necesito conectar mi compresómetro ni nada por el estilo. No voy a usar el osciloscopio para chequear la compresión. No, voy a usar mejor, más fácil me sale usar la computadora que tiene el programa para más rápido y más fácil para mí, ¿verdad? Así trabajo yo. Entonces, ahorita continuamos. Dice que apriete el acelerador a fondo y ya me va a decir que le dé cranky. Bueno, mire, aquí va a estar un poco complicado porque yo estoy solo y no puedo, sí puedo acercar la cámara, puedo ver, pero el problema es que tengo que a apretar el acelerador y tengo que darle cranky. Entonces voy a ver cómo le hago y ahorita continuamos. Bueno, como pueden ver, aquí hay un problema ya en el cilindro número 1. Por esa razón es que me enfoqué en el cilindro número 1. ¿Cuántas veces falló el cilindro número 1? Falló 7 veces. Ahí pueden observar, ¿verdad? Que fueron 7 veces. Y está color amarillo. Pueden ver los otros, están color verde. Casi, escuchen bien, casi tiene 10 menos por ciento. O sea, de que hay problema en el cilindro número 1. Si pueden ver los demás cilindros, están bien. Pero el problema está en el cilindro número 1. Ahora, ¿cuál sería la posible causa? Aquí, ¿qué sería? ¿Qué es cuál es la posible causa o cuál sería el problema? Aquí el problema puede ser una válvula, puede ser un resorte, puede ser el eje de leva, puede ser pistón, puede ser anillo, pueden ser muchas cosas, ¿verdad? Entonces, ¿cuál sería aquí? ¿Qué es lo que hay que recomendar? Si esta computadora es la original de la Ford y me está diciendo que hay un problema en el cilindro número 1, entonces, ¿qué es lo que hay que hacer aquí? Aquí solo voy a hacer el diagnóstico. Yo no estoy seguro si me van a aprobar en la reparación, porque este troque está muy nuevo. Entonces, no sé. A mí solo me dijeron que hiciera el diagnóstico y eso es lo que voy a hacer. Y voy a analizar qué es lo que voy a recomendar. Pónganle cuidado lo que voy a hacer. Como pueden observar, observen lo que invierte uno en dinero para poder, no es fácil dedicarse a la mecánica, lo que es la parte técnica, la parte mecánica, eléctrico, electrónico, etcétera. Yo principalmente trabajo en diésel de gasolina, no solo trabajo en gasolina, ¿verdad? Entonces, computadora, que son herramientas caras, carísimas. Aquí está el printer, ¿ves? Eh, Estas son las posibles causas que puede ser. Pónganle cuidado lo que dice el troubleshooting, ¿verdad? Aquí está cilindro, dice conclusión, algo así. Ahora, posibles causas, dice, puede ser una baja compresión. ¿Qué puede ser las posibles causas? Puede ser que esté dañado el push rod, que le llama, o rack arm. También puede estar quebrado la válvula o el spring. También puede estar dañado lo que es el lister, que le llaman. Puede estar pegado o dañado. El cancha lower, que es la nariz del eje de leva. El burner band o cranky bow también puede estar dañado. La válvula o el sello.
cilindro head gasket o puede estar dañado también. El piston ring o el óvulo o el pistón. Y aquí también puede estar dañado el connector run y que chequee el block. O sea, ¿cuántas posibles causas puede ser? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 causas. Si esta computadora, si aquí me está diciendo lo que es el troubleshooting, me está diciendo que hay que chequear esto, que hay que hacer el otro, entonces aquí ya hice el print también, ¿verdad? Y aquí yo se le muestra al customer el diagnóstico. Esto es profesional, esto sí es profesional, ¿ves? Esto no es nada de que aquí estoy trabajando puro dealer, aquí no es nada que tantas cosas, esto y el otro, profesional, ¿verdad? No estoy certificado, nada de eso, no estoy certificado, soy humilde, pero aquí con mi humilde conocimiento estoy mostrando cómo es que trabajo yo y así hago los diagnósticos, ¿verdad? Espero que les guste este video, que se suscriban a mi canal, que le den like. Si me aprueban este trabajo, posiblemente hago la segunda parte. Yo, en mi experiencia, si lo aprueban, voy a recomendar quitar como primer paso las culatas para ver qué es lo que está pasando. O si no, también le hago un lean down test. Si puedo, me queda tiempo, le puedo hacer un lean down test y ver si hay una válvula que esté fugando o los anillos estén dañados, etcétera, etcétera. Todavía falta que diagnosticar. Esto no es nomás solo decir pum, pum, pum y ya no. O sea, entonces, por eso estamos haciendo primero el diagnóstico para después analizar qué es lo que se va a recomendar. No puede recomendar uno nada a la loquera. Todo tiene que ser aquí está mi otra herramienta. Pueden ver, otra herramienta. No es nada fácil. Da el troque, ¿verdad? Aquí va la batería. Los que no saben o los que ya saben, pues está bien. Da la batería, ¿ves? Y ahí está todo, ¿verdad? Bueno, aquí tengo este hino, pero ese ya será otro video. Tiene un problema serio ese hino, pero esa es otra cosa. Bueno, espero que les guste este video, que compartan, comenten. Si les gustó, denle like, suscriban y hasta la próxima. Si me queda tiempo, voy a hacer la segunda parte, ¿verdad? Si me aprueban la reparación también, hago la tercera. Y si no, pues ahí va a quedar. Pero eso es lo que yo pienso recomendar. Saludos a todos y gracias.